Raldo turin in buat sairo bung som parukna Thlaraute le Thlarau Khawvel tun hun nu hian Khawvel mi puite hian Thlarau Khawvel chungchang shatna na setakin ma kan son meka vanduai thak takin he Thlarau lam shatna hi lalpal le alal rama changa chhuak ni lovin setana le alal rama changa chhuak ani zoklat khothang ram te hi khochak lam sa khwate le anzir tirna Thlarau chungchangin na chia hne hle to maya he hun thar zirtirna new age thipui hian science ti ming ho sia mishing Thlarau chungchanga zirtirna diklo mangin ram ala chak eme mani he hun nuwa setana na sataka pathian thu abe na laka changa ring tu chu he takading tur chuan pathian thu in mishing Thlarau le Khawvel Thlarau asoidan asha chan hle angai do nani he mi chungchang khoitu bible chen khat lo en ta ila Thessalonica khwa mi te hne na tir ko pole le khathon pakhatna bunga changsom hni pathum tin remna pathian ngei chuan in pumin ti thiang hlim cheuro se tin in Thlarau le in Rilru le in taksa chu kanlalpa Iswa Krista local huna chuan soisel bovin apuma hum himin umro se heta hian pole chuan mishing te hi mun thuma chen thei chi kan ni atar langa chumi omzia chu mishing hi hlom thum inzom khom kan ni taksa Rilru chu kan shiat na emo du thlan thei na emo ngai to na su khlek le Thlarau heng pathum te hi Iswa Krista hne na hlan thiang hlim turani asoya ama Iswa nge na local thenga soisel bova kan von theina min pe theiti asoibok Genesis bung ni chang saria chuan tin lalpa pathian in leya vai vutin mishing asiama anara chuan nun na tho chu a tholuta ti chuan mishing chu minung alo ni ta a he hian adam chu anunga ama le ama in chichiang ti atilang ani na taka chuan ma ni kan ti hi kan minung kan Rilru kan du thlan na le kan su khle ka ron in pho chhuak hi ani ber mai Korinthon khat bung som panga chang somli le pali mishing lam taksa chuan Thlarau lam taksa po a omang ti in in ziaka helai chang hi kan ngai tha fo kan Thlarau hian ruang am kan ti sa taksa pian phungang hi ani he hi setana betu te le chhia le tha shat na fim manga mani Thlarau thunun jing haute ti lo chuan an sheme olo hun thar zirtir na pomtu te chuan kan mishing Thlarau hi mani ni na sang zok anti in chu pathian thashui emo landan pathum na emo palina anti Thlarau chakna emo tinung tu ti in an soi fo bok chu adik taka chuan mishing Thlarau an soi na ani I Thlarau taksa ni phung isha chiam po le science lam thil tia new age pomtu ten an soi tam tak chu isha thiam thwayang Korinthon ni bung som pani chang ni jaga chang lia chuan Krista mi pakhat ka sia chumi nge chu kumsom le kumli ani ta taksai ne mo om ka shelo taksa lovine mo ka she heklau pathiani na sia van thum na mewa kyan lak chhovina oma tin chumi nge chu taksai ne mo om taksa lovine mo ka shelo pathiani na sia paradis lak chhova le thu soi hlei theilo mishing soi thian lo te chu a sia ti ka sia ti in nei ziaka tin thu puan bungli chang khatle chang ni chung thil nuwa chuan ka han ena tin ngai te wana kong kharin hong ka muwa tin o ka shat masak to rodri anga mi bia khan heta lo chawro ti chuan tun nuwa thil lo om tur te chu ke enti rang che ati a tin soble chilin Thlarawin ka lo om tangala tin ngai te wana lal chut pha alo in hunga chumi chut pha chuan mi pakhat alo chupoka heng Bible chang te le mundanga mi te po in mishing Thlarawin athil ton asoi rualin chu Thlarau taksa chu ti sa taksa nen a thliar shang boka Johanna hian Thlarawa thu asoi hian ti te amanga chu ama Thlarau asoi nani Bible in Thlarau thiang hlim asoi reng in ti horopui amang chin thupuan bung kha chang som kha lo entala lalpania chuan Thlarawin kalau oma tin kanung lama totoro riang oring takin ti ta khan Thlarawin a khan horopui ti amang ani
tin hebrai bungli chang som pahnia khan pathian thu hi anunga thila ti theya khandai siam ton engangai poina siama nunna le Thlarau ru toale thing phel sang khophia lin a chun theya thinlunga ngai toale tumte a senghal theni tia khan Thlarau tia khanin ti horopte a mangthung ani kan thinlung nunna le Thlarau chenshana chulna chani ngai to ngayem Ama Bible chang karon chher tak te achang khan nunna le Thlarau hi chensan thei thil ani ti alang Adam amhasa khan bo chat ma zong khachwan ti sa Khawvel ang bokin Thlarau Khawvel kha mu theya a thlun zom thei bok engtin a Thlarau taksa mangin mole eden huana pathian ne na leng du na olsam le zalen takanim biak po thei na hian chu chu ati chiang ani ati sa taksa ashe chiang ang bok khana Thlarau taksa po ashe chiang anun na shiat na le du than theina chuan a Thlarau le ti sa chu akai shwai chin ma se bo chian na chuan Thlarau thi na a thlenta chumi omzia chu adama chuan a Thlarau taksa chu ashe fia fai thei dalowa chumi awang chuan lalpa ne na hanin pol na po chu a chhun zom thei dalo ani Lali swa chu lalle chandam tua poma kan pian non le na khan Thlarau thiang hlim chu lo lutin kan Thlarau taksa po lo piang non le ta a nge aron tinung thar le kan ti zokang ti chuan bo chiat ma adama ang khan pathian kan be popin si bai kan lo buk ve le theita ani kan Thlarau kal tanga Thlarau thiang hlim chan puin pathian kan zom thei dan chu he pathian thu hian chiang takin atar lang Johanna bungli chang som ni pathuma changa ni li iswana soya chuti chuan a huna thleng don ta tuna po thleng to mek chumi huna chuan pathian chi bai buk tu tak tak ten Thlarau le ti tak setin pa chi bai am bukang pa in chu tiang mi chu a chi bai buk tu turin azong ani pathian chu Thlarau ani a chi bai buk tu ten Thlarau le ti tak setin chi bai an buk tur ani heng Bible chang te po hian pathian chu Thlarau ani na anga soi ani chuan ti horop pui man ani chin ti atilanga chuti lai machine Thlarau soina ero chuan ti horop te mangin chiang taka thlia shan ani thung chuti chuan Thlarau chowin Thlarau Khawvel chu adai po theya pa pathian chu Thlarau ani awangin Thlarau chowa che bai buk thei ani chu Bible hian angel te poi Thlarau an ni asoi chiang viau sam number zapali na changli a chuan avantir ko te chu thlia te a chantira arong bol tu te chu me al dur dura a chantir chin alotia helai chang ve khe brai bung kha chang saria polan asoi non le boka setana le ram hwai te po hi Thlarau an ni an hel ma chuan pathian ta na rong bol tu angel te an ni ve thau lali swan an ni na asoya mathaya bung som ni panga chang somli pakhata chumi zoa chuan aveilama mi te hne na po chuan an chedong te u kum kho mei diabol le atir kau te ta nam bwa se chuan mi kalbo san ro ti in ti chuan heng Bible chang kan han cherla na changte mai po hian pathian chau hi Thlarau ani lova Thlarau chen khat angel te tia kau anom boka a chen te chu pathian rongbol tu te han ni lain chen khat ero chu setana rongbol na anin mangthung ti kan sia kan Thlarau taksa te chu keima ni le Thlarau Khawvel min thlun zom tu te an ni Thlarau Khawvel chu ti salam engthil mangma mu theile ti thei ani lo wangin ti sa Khawvela hian kan ti sa taksa manga mua khoya she chin kan ni awang le Thlarau hi mu thei thil ne na adang lam em awang hian helai thu te hi sha thiam po a har le Thlarau thiang hlim zara kan Thlarau chuan pathian azom le thein sibaya buk le theita a ma se heleya kan swal ni na ne na kan len chung hi chuan keima ni du thu anga kan Thlarau kan thunun le thei chu pathian du zong ani lo ti hebrai bungli chang som pahni chuan min shel chu wangin Thlarau ngun nam chuan nun na le Thlarau a phel sang ani he phel shan na hi a om to chuan nun na thinlung shat na du than na chuan Thlarau taksa thunun thei to lo hemi wang buk hian kan Thlarau chu kan taksa le nun na nen lali swa Krista thunei na hnuaya tuklu turani zia Thessalonica thon khat bunga chang somni pathuma pathian thuin min shil thupuan bung som pariat hi lo chiar leila thupuan bung som pariat chang som pakhat le chang som pathum tin leya sum dong tu te chu achunga chapin an lungaya tu man an sum an leitak lo wangin thak thing te englo rim tuite
englo rim tui halmi te siak rim tui te bero te wine te olive siak te changphut dip tak te bu te sebong te beram te nen sakor te tolai lir te boi te nen mishing nun na te nen ani enga tinge mishing taksa le nun na chu thliar shan ani achan chu mishing Thlarau wa hian abik takin chung Thlarau taksa te chu nun na in athu nun din thil ti theina le fin na sataka om wang ani satana chuan adama bo chiat na achang dei to khan he Thlarau taksa thil ti theina hi aswal ro man na ti puitlin na na man tumina bengar ngar rengani mishing ti sa taksa ngot hi chu achak lova satana tan chuan man na tlem hle ma se an minung nun na manga an Thlarau athunu ne ro chu danglam na satakani setana thil tum pakhat chu mishing ten an chha le tha shat na manga an Thlarau taksa an thunun theina an hlo to neitir le tura zirtir hiania mitam taka chuan a hlotling reng ani mi in hetianga nei le chuan Thlarau Khawvel le ti sa taksa Khawvel ne anin betheya an ti sa taksa chu an Thlarau taksa a chwa sanin chha le tha shat na fim tak mang chungin an du na hmuna an kala thil sang sang an ti theya chu mi pa ngai tan chuan thil ti theina chung chuang ani si doi thiam rual hovine leini ne na min soi saka khum achanga min hnu thaka bangvom nan te amin man chumpo khan an taksa chuan an local lo an Thlarauin an local mai ani kan taksa mi thian Thlarau Khawvel mu thei tlat lo wangin an ni ho po kha kan mu thei hau lo ani kha chutianga ma ni Thlarau thunun thei chu pathiani na fa te min phalsak ve lo chutianga kan lo ti ani chuan swal tura thlemna na satakan ma chomba ka ama in ha pum hlum kan ma mo lowanga satana le alal ram thil kha kan chereng mai do dani ram hwai chikhat thil ti theina ram hwai ti ai in vo an oma mi in achia le thashat na manga Thlarau taksa thunu na tumna konga minung le Thlarau sui zom sak theitu ni in an soi chin heta minung le Thlarau sui zom tura man ro poimo ber mai chu swang to na hi ani hemi chungcha hi kim changzo king bungdanga kalaron soyang Thlarau chwatir hunenge mo chunga tana ti sa taksa le Thlarau in chanshan na hi doi Khawvela chuan Thlarau tir chwa anti Roman Catholic chuan hun nia omna ti in an soi thunga Catholic le khabuin hemi chungchang a shilfia dan chu mun nia om thil thumun emo nunna thumun emo arwala mun shang mun nia om theina he mun nia om theina mi thiang hlim de nuna a thlen thu soi fo ani Modern Catholic Dictionary by John A. Harden, Ezra Doubleday and Company, 1980, Pek Somruk Pasari. Milar tak sako pui thiam Father Pio, Italy ramami hi soilar Polania. Alar na chan chu akut le ke a thisen lo chwa chin na ser, Krista hiam ne na in ang che ne iwang ani ome. He taksa le Thlarau po shan thei na hi tun lai huna, totorot pu tia kau hian anei ve ina in soiboka. He Catholic kaushan mi le sa pakhati tun lai hian USA mun shang shanga zin kwalin Catholic kaushana zirtir na le shillok na thote azirtir chena ni Keni Christian te hian an mani janpui tura heng thil te hi kan shat se na nga e me mani hemi chungchang a hian mi thiam bi kani haulo heng thil hi athoki na khir khan hle ani kazir mek zela kalazir bel zel po ka be sei lalpan min lo zirtir to thil te le doi Khawvel thuk taka changa lo chhuak te hne na changa kumsari chunga ka lo shat te ka shil chhong mai cheu ani Jacob thuzek chungchang a hian zo na ka tong fowa Jacob bung hni chang som hni paruk Thlarau tel lovin taksa chu thi ani chu tiang bukin thil ti te tel lovin rin na po chu thi ani hei hi ka pom thap taksa changa Thlarau thlon fel mak nuwa chuan taksa chu a thinge yang ama ero chu hemi bung tir lama Bible chang kan tar lana khan taksa thina thlen si lo hian Thlarau hi taksa chang hian hun engemaw chhung atan lek lek chuan alak shan thei ti hilal pan min shilnin ka sia Bible chang hun sang sangin thi huna nun nei taksa a chwa san thu a soidan a changa thlir hian thina alo thlen che hian nun na Thlarau chu chatwa na ta na zomin taksa chu a chwa san hlen nia kangai He in chen na top tak tak hi chu taksa le Thlarau in zom na ti cha fel mak ani ma chuan a thleng lo he in zom ne hi Thlarau thon chhuak chin mitam tak chuan tangkor shui ti in an soi chin Shirley MacLaine chuan a le khabu out on a limb a he tangkor shui chungchang hi fia taka soi ba ka
January ni som pariat le ni som pakwa sangkha zakwa somria pasaria khan TV ya anlo ti chuak to buka Shirley in he Thlarau thon chwa lo ton sha dan a soi hi hantar lang taila sa thau khon war eng chu ke en renga kalu chu azang khop mai karil ruwa lever kwaronin hong angin ka sia keima nge chu mei al ni angin ke in shele ta karil ruwa chuan vam boruak nin ke in sia boruak ka chuan thoka in thun khata thok ta dei ang mai le ka taksa changa ka thlo chwa ma chuan in vor sang zelin ke in sia ka taksa chu tuya chuan ala reng ti ka sia kan en chuk chuan ka zuk munge ya David chu ka taksa bula chuan adinga ka Thlarau nge ngai to na nge minung ai nga po chu ni se boruak ka chuan a thok sang zela tui chen na in chung palthanga lui tui eng rui chu tho khum zelin ka thok nge ni in kein sia kein vor sang chho zela tlang liam pui pui le leilung te chu zuk mu in chung te chu chhun enga ka munge to ani ti ka she theya ka Thlarau wa chuan tangkaro shui sin em mai chu thluna omin tui chen na tuya ka taksa nen chuan thlunzom reng ni ma se a fan zel thova ka swang to na mai ani lo engkim ka shevek ni in ke in sia chu mai ba ka sang lu to ka tho chu ka du lo ti ka sia thlunzom ni chen ke in shetlat bok ka sia chan em chu pahni angin ka om ka taksa chu noi lama omin ka Thlarau ero chu ain vor sang me thung chum khata mun nia ka oma chu ka pom thap ka taksa tangkaro shui in thung chu ka thira borua ka chuan atle sat mai top chin neilo va sei ni in ka sia fan thei em mai ka taksa thlunzom reng chu ka mu theina chu Thlarau mit khoya chang emui na lo kala mit pa ngai thil mu ang hi ani lo ka thlo san ze lai chuan shui chu engchen nge chat lova a fan theiang ti chu ka ngai to a chu ngai to na ka nei ve le chuan ka in vor chau mek chu ka top zoya ka thlok lai chu ka top ngala borua ka chuan ka chiang hle chuk thaturin kein shila ka ti sa taksa chuan zoi muangin ka chuk thazela thilnem taka chum thoi ang mai hian ka taksa chu a hadam hle a ngaya ole mai boka ma se khwa khir nok sakle huamzim riawa inshat na po om ka kirle chu kaloma ma se chwa le fo ka du don ti ka shia ti in Out on a Limb by Shirley MacLaine Bantam Books sangka zakwa somriat pathum phek zathum somni pasari achanga zathum somni pakwa Shirley chuan sa thau khon war al eni na Rilru asorbinga amaram hwai an lu theina tura kong hon sak turin hemi chungchang hi thiam takin heti hian na soya karil ruwa lever in hong ni nge in ka ti sa in ka shia ti in heti aram hwai thil ti theina ta na lo in hon hian aril ru le Thlarau chu thlunzom malo ni ta a ti chuan a Thlarau taksa thunun thein alo shepop thei ta ni hei wang hian ania khochak lam sa kho zirtin reng in Rilru sorbing hi angai poimo em chinni Shirley Tilton hi atakani ama emo midang tu po hetianga Thlarau lo thon chuak to te hne na an Tilton chu swang to na emo ngai ruat na mai ani tia inhel chuan chanchin cha ishil na mai son the hau lawang an Tilton chu enge ani an sia Thlarau Khawvel an Tilton te awanga thi an hlo mai ba ka pian non le na zirtir na po chu dika an ngai tlatani ma se hengmi te hne na soyatan chuan thushil tu hi a chalu tu ti ka sheto Solomonan nin toya hian thil thar eng ma love ati ang hi alo ni tlat thushil tu bung som pahni chang thuma changa chang sari lo enila inveng tu chu alo khura mi chakte chu an kai kuna an tlem wanga rot som tu nu te an bana tuk veradak nu te chu an thima ko thlera kong te chu ein kharni chuan rot som nari chu alo chuaya sawa thoma mi a thoa zai mi zong te an lo zuai lai hian ani asang chu an hlawa konga hlo oma vai khal thing apara khau chu nok sakani a chakna abawa mi chu achatwanin lama a hongin lusun te chu kothlera an wak vel si a tangkoro zai chu acha a rangka chak berbu chu akia tolai lir chu tui khwa bula atli ma hian vaivut chu a omangin leya achang le a Thlarau chu apetu pathian hne na akir le ani helai chang hian thina chungchang asoya tangkaro zai chat ati hian thi hnuwa Thlarau le taksa in chen hlen na akok ni na lang Charlene he shui chat asoidan hi lo enta ila
I thi chuan chu tiang chu ani angem le inun na chu iti sa taksa chang lo chhuakin Thlarau Khawvela thlok kwal vel ani angem David chuan te reng mai itang koro shui acha hlau ero chuan I thi ani mai chu shui chuan taksa le mishing nun na chakna chu adol lo huna chuan achat mayang thil hau takani ti in lo changa out on a limb phek zathum somni pakwana Solomon hi kho chak fin na le sa kho zir la ya te zir ani a ani na taka chuan a hun nu hnung lama khan ram dang mi nu pui anei te nen khan pathian lembiak na luta ani kha chuwangin Thlarau thon chwa po hi aton shat ve nge ka ringtlat thushil tu buwa hian engkim ati chin vek to thu asoya to lai lir chu tui khwa bula atle ma hian ati hian to pin tai om lova pian non le na asoya ni ka ring bok Khochak sa khwa chuan he pian non le na top chin omlo hi Thlarawin pathian azom huna chau atop theini in an ringa chu brahman ti in hindu te chuan an soi chin doi Khawvela in nam hnoi te le khochak lam sa khobetu ten an hmu mai chu Solomon na thu khai khom na hi ani thushil tu bungsom pani chang som pathuma changa som pali heng thu zong khai khom na hi ngai thatiang pathian chi la athupek te wongro hi mishing zong ti tur chu ani mai pathian chuan thil ti zong chunga ro alarel don si a thil thup engkim achhia emo acha emo te po ti hi Bible hian kan piang non le lo ti chiang takin min shil Hebrai bung kwa chang somni pasari chuan tin mishing tam voi khathi ruadani chumin hnuah chuan ro rel na omang alo ti a pathian du dan le Thlarau thiang lim shwaina nilwa keima ni du thu awang le ram hwai thil ti theina awanga Thlarau Khawvel ne na ingkung kaina kan lu hian kan thil hmu te le ton te chu ram hwai thunun na hnuaya mi te vekani yang ti sha reng turani hei wang hiani doi thiam hote point van tir kaute an hmu ngai lo pathianin athu nei na manga aphal sakte ani ngot lo chuan eleini po khan kum som pasari zet setana rong abol lai khan van tir kau chu voi thum chau a hmu ani Thlarau Khawvel hi lemchan na hmun nen hian a in an du hmel lein ka shachin lemchan siam chuak tu in a hmun ma lan dan chu ol sam taka ti dang lamin hmun pakhata I om hnu loka hmun dang hlataka I om le dai thai chin chu tiang cha chuan heng mi ten Thlarau Khawvela an thil hmu te hi ram hwai chuan alo ti dang lam thei em ani mishing Thlarau atanga mishing Thlarau le ram hwai atanga mishing imbiak pona po chu tiang mil thau chuani Charlie chuan I dom takin heti hian soi out on a limb phek thum somni pakwana chuan David chuan Thlarau omna Khawvela chuan I du na akalin Thlarau dang te po I kom thei ani ti in Thlarau omna Khawvel chu Thlarau Khawvel ani a Thlarau Khawvel ne na in hong taka in kalpo vekhi khochak lam sa khwa zong le setana biak na in khallu atum na ber chuani Thlarau taksa chwa san ani a thil thleng chin te soifia ka tumani Charlie bokhian a soifia nalin a soifu le hle tlat chuwangin shilfia nam po ka hmang reng ani chan chhuana Thlarau taksa ram hwai no chwa rongbol na tan chuan Thlarau chungchang hi sha chena chul em a mu mai har san na bulani fauchin Thlarau le doi Khawvela lawin ham hnoi to minung le Thlarau in zom na chut cha ni lo chu setana le ramachanga ram hwai hoten an soi sakre thei zui theina tura in hong reng ani hemi ti fia tur hian chanchin chen khat hantar lang ila pakhatna mande loka kha pastor pakhat Africa rama missionary thokneng kanin bepopa a thon tu min shil hian Thlarau Khawvel le ti sa Khawvel in zom na chiang takina phau chhuak tlat Christian Kaushan Rongbo tu pakhat hiam pastor ara le anupui chu a ina kala anupui dam lo jong chai sak turin soma anupui MLA chu alo muwa adam lo ba ka na ta ka tuar ti asha theya har sa ti tak chungin achunga thil thleng te chu pastor ara chu alo shila MLA chuan zaninge muzat kalta khan mu mangrap thak de umai aneya asha dan chuan amulai chu thovin munzaw de wa hian ama tu zong lian chu tlan chat san tumin alo tlan fak maya alau ema zana chuan tlan che chung chuan au twara athim wanga kalna mu chian theilo wang chuan in chuya atluta a zong lian chuan ron nang chingin anhunga chuan na takin a seta a cheria chuan a pasal chu alo hara aron soi har ngala a pasal hina chuan amumang chu a shila anhung jang po chunna alati hle boka
a pasalin a han en chian chuan mak ati kher mai zong lian sena ni oma a soite chu alo duk thlia thluah mai ani chumi hnuah chuan adam lo zuya azwal tu le ngala an omna venga doctor te po chuan chanpui ngai na an shelau pastor chuan chung har san te churam hwai na tho ani ti sha in amelei le a hliama te chuan shiak a hnoya a har sat na ron thlen turam hwai te chu iswa krista minga in thiar fi hlim vek turin thu a peta a choble chila ana te chu lodam ngalin a hnurei lote a chuan a ron tha chuak tamai ani hi kumliam ta maya a tak tak thil thleng ani amele hian Thlarau Khawvela a thil ton chumu mang angin angai ani bung masalama te kan soifo to angkhan Thlarau Khawvela kan thil ton le kan Thlarau kal tlanga kampal te hi mu bang ne nei nang hle fo hei wang hian Thlarau thiang hlim po in larna le mu mang mangin ami te abipop chin ti bible in asoi chu tiang ni ma se chu tiang huna kan thil ton chu atak tak ani china pathiam point amele taksa se na nu ma chu alan chwa aremti ani chu missionary in thilom zia asia fia theina na pathian rem rat na aniang ti ka sia amele in zong lian mu chu ram hwaya ninge ti arin helom law heti hun la hian amele te nu pale pastor chu doi thiam doctor den na satakin ambe chin meka anat na chu taksa na dik takania anat chan ero chu ram hwai wang ani chu tiang zong lian chu anina lo lu tak tak ta se chu apasal abulamureng ti harlo chuan lo lungai na omlo chung har sana chu iswa krista thil ti theina chawin a chingfel theiani panhina hetiangang deuh bok man kumlo ka USA thil theng han soi ve thungila pastor pakhat kale khabum ma sa saltang te chwa zalen tuina local ti lo chiar to le ngai thla to hian telephone in minron bia a setana biak na changa lo chhuak nu pa en kolme kania chumi te chuan fanu kumngami judi i anneya anu le paten lal le chandam tu tan iswa krista ampuma setana biak an top sam nu lo ka chang chuan judi chu zana hian a che chhuak ta fo maya tu emo hian mu manga lo se hian a she china a che twar chin atira chuan anu le pa chuan mangchia mangni mai nan ngai china ma se ni reivak lo chang chuan jidi chu adam lo na ta viau maya heti huna hi chuan har reng lai po in tuine moni min se tin arak vak chin ataksa chuan se na nu ma chu aron lang chuak ta renga damno ina anda luta thil enge mo chuan ala se chunjom zel thova doctor te chuan soi ngai na han shelau heti hun lai takhiam pastor chuan minron be popta ani naupang churam hwai ne mo mishing tharawin emo ase ani ti kalau shila naupang le pindan chu syak noya chin chha turte naupang minung le Thlarau in kara in zom na chu chat tur le ram hwai ro chun zong po no chwa ka thian thiang hlim tura lalpa ngen turin karona chu chuan har sat na chu asukyang ta ma se an fanu le pindan te syak noya pathian hne na abik taka ven himna dil sakte an lo tha thlam china wangin ram hwai chuan aron se le china thlatam tak chung chu na satakin an buai le chin pathumna kale khabum ma sa kan ti chwa lai vel tak khan elenan miron bia a thon tu chu hetiang hi ani setana betu nu le pa kara lo sei lian ani a christian bia kim pakhata setana be haute in mukhomna chuan an tel ve chin kumli ani in setana hne na in thoina atana phir pui an thana an tel lui tira he thira taka wang hian ram hwai thil ti thei tak tak enge mo zatin elana chu an lu khung ani chumi wang swana pate a setana betu ve bok chuan elana Thlarau chu athunun thei pha boka chung thil thlenga wanga elana nu le pa po chuan lung oilo ema wangin setana polte thil ti na vela chuan an tel chadu talova elena sha dam phei chuan an tel to mya lova nau pangte po an shwai to mya lo ani ome setana pola an tel chin ti po am phahia ama ero chu elena no panzwa lai zong chuan apate a chu thabia zana piang lo kalin ampol ho in mukhom na chuan a shwai zia chin ma se elena pate a chu ti sa taksa ron kal ani lo ba ka elena ti sa taksa po chu ron shwai heklau a Thlarau chu ron kalin elena Thlarau chu ron shwai mai chin ani ome kalashe chiang khop mai thabia zana hi chuang kamu thei chin lo thil lo thleng tur chu ka hupur ngoi china ka pate chu mui pindan tuk ver achingin lo lu china ka taksa achanga min la chhuakin abula min kaltir chin setana polte thil ti hona le inkhom na shanga kan kal china
tang ka ni tlata wangin ka chuak thengai lo chu tiang huna ka holi apiang hyang ka patia chuang ka mut pin dan tuk ver chang chuan min shwai lu china ka taksa khuma mu le khum danga ka umulai po chu ka hmuzia chen ti chuang ka patia chuan ka ti sa taksa min da lut le na kalbo ta china ni ka nu shil ka tum china ma se ka mu mang emo ka swang to na mai mai monin angai lui tla chen ma se ataka ni ti ka sha ti im elena chuan min shila Elena chu kumsom ni pakhat ani in apate chu athia Elena point iswa Krista chu le chandam tua apom ve ta boka kum enge moza chu zanlama azin chwa shimpo atopta ti chuan nasataka setanandova ansalta na achanga mi te chwa zelen chin rong bol na Elena chu atel ve ta a chu ta chang che chuan abuai na kha ron lang chuak le ta ani Iswa Krista apoma changa Thlaraute akhana ko chunga ram hwaite chu no chwa vek ani a abuaina te aron lan le ta ka chuan tun hwa a chan chhuana a chan nang kha be seile maya ma se omzia a om ta tlatlo kumsom don lai chu thlabial zana pianga ngai sak ani le tamaya chung athil ton te chu mangchhia tin a soi mai china zana chuan tu emo lokalina ti sa taksa chang chuan ron pot chhuaka setana polte in hukom na hmuna a shwai lui chi mana una pa ang tiat vel mi panau pang setana hne na in thoina atana an hlan lai chu voi tam tak an en lui tir china heng amang chhia te hi atake ma wangin an hnuwa na takin adam lo zia chin champuina engma mu theilo kanin ton lai hian chung ngai sakna te chu twar zau to ngang lova in sha in ti hlum dan tur alo ngai to mek ani a udaw pa hlan na an tel lui tira wanga alung ngai na sat takal tlangin ram hwai thil ti thei tak mai chuan alu khungta ani ang ti le chu chuan a Thlarau taksa chu thununin a Thlarau le minung a thun zom tlat ani karin thu Elena chu kashila apate po khan Elena Thlarau kha chitna polte in mu khomna tel tura nor luina manrua churam hwai chu a hmang chin aloni a Thlarau le minung in kara in zom na chuan Elena Thlarau mit mentirin chung thil thleng te chu a hmu tir chin ani apate thi lai vel hun rei vak lo chung chu chung sheom na laka chang chuan Elena po azalen ve a ma se setana dau zonga na sataka na han tho ve ta ka chuan be na tokta ani setana betu tan chuan Elena thunun tu ram hwai le aminung le a Thlarau zom tu ram hwai thil ti theina chu hmu chwa a har si lo ti chuan an du huna lo kala a Thlarau ron lak saka Thlarau Khawvel thil rap thlak ber ber te ton tir chu an du hun huna ani to mai chung Thlarau Khawvel a thil hmu le ton te chu mangchhia ti in a soi mai chen heti un nai hian ma pui tu rong bol pui mi pa kan neilo wangin Elena hne na chuan iswa Krista zar thil ti theina le thu nei na ani chu manga a Thlarau hliam chin tu ram hwai chu chhuak tura thu pe turin ka shila tin aminung li a Thlarau thlunzom na ram hwai thil ti theina chu chu chat tura lalpa dir turin ka shil boka hebrai bung li chang som pahnia min shil ang khan chutia kanin biak nu chuan zan khwain chingchia chong chaina ne na beita a ram hwai hno chhuak tura in be na hau tak zia le ma se chel taka ator hnuwa lalpan hne na achantir thu te chu minron shil le a chu baka a Thlarau le minung in kara thlunzom na chu chu chata thian thiang hlim turin lalpa adil boka Thlarau thiang hlim achang chaulo chuan Thlarau Khawvel lam thil nen in zomna ani theito mia lo na turin adil boka chu chu a chan na chu ani kumsom chunga avoi khatna tan Elena chu azalen ta sumia chang chuan voi khatma mangchhia ani le to ngai lo Elena nunna an na thoro pui taka wang chuan lalpa chu kan fak ani palina pastor pakhathian jona chungchanga minron bia a jona chu kumsom ni vela upani kumngal ta chang khan he pastor en kol kaushana hianin manga phur thei chin le he kaushan hi ram hwai no chwa rong bol na le kholai rong bol na anin mang na sa hle a jona point kholai mi te chu pathian tho shilin hun alo mang to chen champui ngai te chu anina ashwai ho fo china anupui po ring tu ni in jona rong bol na po a choyom fo chin ani Christian niya an ngai pakhat champui atana anina anlak lu ma chuan thil akal tuang em chin an han shia chwa chan chu pa mai ka chu setana betu alo ni reng mai chu ni in zan kha chu mai ka chuan jona te nu pa chu te in adoi mu thei hlau maya ram hwai mangin athunun ta ani
kar ni chung lekin an nu pakar chu a cheta em maya in chen anin pe man der pastor an ron hu chuan an har satna in chen na chu an she chuak theita ani jona chuan in chwa san turin mai ka chu a shil ngala doimun na manga mai kan an ma nia ram huai ada tam tak te chu no chwa an ni boka van duai tha takin jona te boyan chu ta chuan to mai lau chumin hu rei lo te chang chuan amu hi lai chu aron je chuak tor china a soi dan chuan mai ka chu a mu theilo nain pin da na om ti a sha chian thu a soi chu mu theilo mai ka chuan jona chu khuma nor betin a pol china jona chu mi pa le mi pa in pol na voi khatma ale in nam noi ngai lova a chunga thil theng rap thak tak awang chuan a chi ai na sa hle mai engma mu theilo na chungin a tak tak ati ang chen a shetlat si ani chu tiang chu voi tam tak atonga amutlem ema wang le hlaud na in a tho thlata wangin jona chu a che hle mai anin chu pastor nen siak an hnoi fowa mai ka thil engemo alo om pal hlau takin ti in anin chung thil te po an ching let na samai atopa phei chuan indanga anin son ta ringot mayama se a so chi lau heti hun hi ania minom biak po tak na chu Jona le pastor nen chuana chan ni theitur da pin rei tak kanin be china mai ka Thlarau ron kal lo dang tura anin siak noin omzia anei si lo chuan a chan om thei chu lalpan nge mo awangin rem ati emo setanan Jona nuna mun chan theina chan anei aniang cholkar enge mo za chu a chan ber tur zongin kambe dong lek chem Trong China na satak kan man nu atopa Jona chu anu le pa chanchin zo turin pathian in min sha tirtani Jona chu India mi ni na nei America rama om mania ama la tu te en kolna hnuaya seilian ani awangin anu le pa chanchin a shetlem le apa chu namjinga puithiam ni in thillan dan ti danglam thiam tak ani ti ero chu asia hei cha hi abul kan zon chuani Jona chuan ama aminung le Thlarau zom tu ramhuai chu anu le pa chengina ro chun alo nia anina mai ka aron om ma zong kha chuan sha chho ani lau mai ka ramhuai chuan chu inzom na chungchang chu mai ka a shilta ani chuan chu inzom na chu thunun turin Jona chuan doimun na mangin ramhuai alo da ani ti chu rin hle rwal ani talau hei wang che hian a Thlarau chu Jona te mut pindana mai ka chuan lo lu tirin a lova pol thei chin ani in ro chun na thil awang chuan Jona thil engkim aton pha ta ani a ro chun zong chu chata aminung le a Thlarau in kara tai dang tur le a Thlarau po thian thiang hlim war tura Jona lalpa adi hnu chuan be na chu atop ta ani pangana Keri chu nu upalau tak kumsom pangami ani achanga setna biak na lut ani a an pui thiam lalba ka ramhwai honem po anin pol chin kumsom ni ani chuan a chungril nun ruak lutuk twar zo lovin Iswa Krista chu alale chandam tu tan apum ta a ko chunga chang chuan ramhwai tam tak no chwa anin na chungin a hnu kum ni chung chu sheom hlirin a mang ani deuh ber zantin mai hian chung pui thiam le ramhwai te chu lokalin anon pong swal china daudala tumngial poin a hlotling ngai lau atopa chuan kanin tong ta a ramhwai tam tak no chwa saktu te khan a Thlarau po then thiang hlim a chul ti an lo shelo hlafa a Thlarau le minung dai dang tura lalpa dil turin an shil bok si lau chu tiang taka a hanti hnuwa ero chuan an ti ri theina te chu atop deuh duaka ama ero chu ramhwai te chuan rompong swale tumin chhuata am pai tha chwai fau chin aminung le a Thlarau thlunzom na chu chat tura lalpa dila chang ero chuan ramhwai te chu a mu thei talau chutia ama mun an nei tak lova chuan Iswa minga adodala piangin angkal bo angai tani ronpong swal an tumpon an hlo cham ta china thlainge moza chunglal pang het tak adin ta wang chuan anin beina po chu anep tiala kumma vei me chuan chu tiang beina chu engwaka angai ta lo hian ani Christian te hian helai takhiania kan sha thiam lo fo chen chu doi Khawvel changa lo chuak tam tak ka kom to ten an soi fo chu lale chandam to Iswa Krista an pom hnu hian hetiang mi pat mei chat na mang hian soi sak zui an ni fo chin ti hi ani hetiang har sat na soi chwa Jesu Christian tam takin anna tang hial an ngai china wangin an soi chuak zen lau he har sat na chin fel na bul ni fo chu minung le Thlarau thlunzom na ti topa Thlarau te thian thiang hlim vek tura lalpa dil hi ani ama ero chu indona chu ta chuan a top mai lau fo chen ngai thla tu du tak doi Khawvel lo in nam hnoi to ini chuan i tura I seng tin siang che doi Khawvel yom lai mi pat mei chian na kong sang sangai lo in man chin chuan chumia nge chuan be na po I to kang
ma se nge takin ding la I swa mingin ram hwai te chu how zui ze lang che Rilru an sha theilo awang ero chuan a ri ngei ni how tur ani voi khat aya tam dai po how an ngai ani mai thei I in chu syak hnoi ni thian thiang him vek ani ti chiang ang che I na chuan doilam thil ne na in zom reng reng I kol to lo ti I chiang bok tur ani I swa a ding nge tlat ro in do na chu how tak le ma se I be tlat chuan hne na chu I chang nge yang wat na kan Thlarau chungchang a hian hun poimo deuh mai mitam tak ngong nei thei thil hi a oma hei thu dik tak ani sadana chuan hun rem changa mu vai chuan mihring Thlarau taksa chu mihring shat me alovin man sak chin Johanna pakhat na bungthum chang som panga tu pu a una hwa chu twal that ani Thlarau taksa ka shat thiam ma chuan he Bible chang ka ngai to a fo china engtin nge mi ari rup put manga wang ringot atwal thadani the hwat na ringot ami hwat a thina tura eng ma ti si lo chuan hwat nei sharing chunga swal na ni chu hwat na chu kan thin lunga kan pai reng chuan kan thin lunga setana tan mun kan kian ti na ni toy mo hwat riawi nei chuan setana ronin rol fatin chui hwat mishing be tur chuan I Thlarau ron mang thei chu tiang in be na chuan na chi sang sang te accident te Rilru lam har sana te le taksa thi na hial po athen the ani mi hotu chuan setana na Thlarau a mang ti a shame ulo a hwat mishing po chuan a boina chi sang sang te chu khoya chang local nge ti po a shengai bi kheklau henga wang tak hian kan mishing hlom pathum taksa Rilru nunna le Thlarau te hi ti thiang hlim le vong him tura I swa Krista kan ngen apoi mo me mani ngai dam na chuan hwat na atibo chin Christian te hian kan thin lung min then fai sak turin lalpa kan dil fo tur ani sam number somnga pakhat chang som o pathian ke ma hian thin lung thiang hlim tak siam la ka ko chunga hian Thlarau dik tak siam thar le ang che tin alo zia ka heta Thlarau ti a hian ti horop te manani ti shele ta ila Davida thin lunga swal swal a Thlarau a khoi poi ti a sha thei Watchman ni le khabo the latent power of the soul at one Christian chen khaten an ring to puite wat na awanga an nu na hong poina sa zia chang le fia takin tarlan ani Mr ni hian Thlarau taksa le minung chungchang a hian thol hlok mai ba ka le khapu hian Thlarau Khawvel le mishing Thlarau chungchang sha thiam na konga na satakin min puyani tamdoi lama ka thona hian mitam tak annat na shilfia theilo ka tong to a an taksa chu na takan ni ti shan ma se damdoi thiam na changa enchin na zong zong eng ma lang bok si lo an tam mai hetianga hi chuan atopa chan na local na ber chu na sataka chong chai na kal tlangin ani fo chin chung mi te chu tu ten emo an hwat em an ni du fo shiak noya hwat na wanga mishing Thlarau vin aron be na laka changa ven him na dila chong chai na hi andam na ta na tok viau chin I har san na chu hwat na wang nei rin chuan Thlarau Khawvel a changa be na laka hlia khutur chen lalpa di lang che a ho tu chu ishiat kherangai lo lalpan a sia hwat na laka changa hlia khutur che a dil kha atok mai mitha mu thiam na kum enge moza chung khan mitha thil mu thiam na chung changa zirtira diklo tam tak pathian mi te zinga leng vela hetiang ti dan hi a hlau omzia pathian thu a changa tarlan kadu ani ama sa in he zirtir na uncle pui dan chen khatte han soi photila mi pui te hne na thil ti theina na satak annun siam chatnan te an tak sadam na atan te midang ti damna tan te le Rilru na ti damna tan te har sad na le hlotlin na an ne theina nan zirtir chin chu mitha thiam na chu enge ani chia le mitha mu kan ti chu ngai to an manga thil lem en emo a him tha ang emo kan Rilru siam hi henia mi te chu an thil du tak lem emo hlim tha emo chu mitha mu turin an han shila chu tianga an mitha thil lem emo hlim tha angai hlir voi tam tak an mu chuan mitha an mu chu ataka an nuna alo thlen theinan thil ti theina aron chhuak ta ni entirnan tue mokha athina bok lo omta sela athin le bok chu a mitha a mu turani ti chuan a bok chu aral tialanga a mitha a zawaya a bau vek thlengin a mitha ang a bok chu a bau tak ma lo chuan chu a Rilru mitha a thil mu chu thar thoin hun a mang chin don ani
man deuh lo khan hetiang mit thla hmu thiam na chungchang hi TV talk show a beng ver zong de main an ti chhuaka chuta achang tu pa chu a thluaka bok zai thei si lo hi ani a achung te chuan chu a bok chu ni tin mit thla hmu tur le pate reute ati che tura lo kala bok chu lo te tiala ralta anga mit thla chin turin an shila chu tiang chuan ni nge mo za churin takin ati chin a topa chuan bok a hmu thei talo nu ma var te takte mai lo chu ainen ti hun lo thleng che aboka ti chuan a thluak an han x-ray ta chu doctor point mak ating nge mai bok a to mi alo bok na hmuna khan thil var te takte chaw alo to ani mi nuai tam takin hetiang ti dan hi an hmang me ka an hlotling hlom viau kan ti kher te ang he hi eng wange he mit thla hmu emo a hlim thla han siam emo hi Thlarau thleng ni na lang mi in Rilru fima chu hmu thiam na chu a man non chuan an Thlarau ne na in thlunzom na an siam thin alo ni chumi zia tak chu Thlarau taksa thulun an zirti na ani an ti sa taksa ati danglam an du chu an Thlarau chuan alo thok don ta ani chu ramhwai le vantir kau Thlarau te ti thei ang chu mishing Thlarau hian ati ve thei ti hi sha reng tur thiam taka che in taksalan dam po an ti danglam theya hei hi doi hmang tu te le kho chak sa kho be tu ten ti danglam theina an man chin hi ani papakhat suang to na mitla pate takte in athwa ka bok ron ti chianga mitla tuin damna achan po kha dik taka chuan ramhwai changin ani zok Thlarau ne na inzom na anei ti chang tu chu abok na hmun ma chiang taka a hmu thei kha ani ati samit chuan khalai hmun kha hmu thei lo Thlarau mi de ro chuan na hmu thei si he suang to na mitla manga taksa damna angchi hi kumtam taka chang to khan ramhwai besa kho sang han lo mang to chin ani ani chutianga thil thattak mai taksa damna chu Christian ila Thlarau athununa amana changin changta se enge apoina mitla suang to na manchin hian Christian chu pathian du angzel ni lo ama du angzelin ama Thlarau kal tlangin Thlarau Khawvel ne na thlun zoma ti chuan minung le Thlarau in kara in zomna lo omta chu swalani a athunun tu po ramhwai ani Christian pastor thattak pakhat he mitla suang to na chungchanga zirtir na pechin chuan a le khabu pakhata chuan Thlarau win chong a man chu hlim thla le mitla emo in larna ani atia adikani hei Bible in fia takin a soi Ezekiel bu kanen chuan in larna le Thlarau Khawvel in lai chin na chungchang lan tir thei thil thleng heti hian a soya Ezekiel bung ria chang ni changa chang thum ti chuan ka han enangai te mi mei anga lang hi alo oma akonga chin thang lam ni oma lang chu mei ania akonga chin chunglam thina zia ang eng tak ani tin kutang hi aron zen chhuaka ka chal sama mi manta Thlarau chuan leile van ka ra mi choi kang ta dai maya pathian in larnen Jerusalem mi shwaya heta hian Ezekiel hian he Thlarau kal tlanga anin biak po da na soi vantir kau ni tura kan ngai mayanga chui imbiak po na chu inlarna emo suang to na mithlai ne mo ania ma se inlarna chu pathian hne na mi ani ti chang taka asoi hi mu mai lo ila Ezekiel chuan adu thuina mitthla lova chung athil mu te chu pon lama changin chu pathian hne na changin ani Ezekiel bung som pakha chang som ni palia chuan tin Thlarau chuan mi choi kang ta inlarna chuan pathian Thlarawin kaldai rama saltang te hne na chuan mi thlena heta po hian Ezekiel chuan Thlarau Khawvel ne na anin biak po na chu inlarna mangin ani thu le chu inlarna chu pathian na changin ani ti min shil le bok ama pathian ni Thlarau ani awangin kan Thlarau min bechin lalpa hian inlarna le mithlana mangin kan Thlarau min be phota tin keima ania ti Bible mun tam taka mu tur a Numbers bungsom pahni changa le changruk tin lalpa chhum dinga alo chhuaka puanin kongka alo dinga ani chuan ka thu hingai Thlarau inzinga hian zol nei nom chuan ama chu keilalpa hi inlarna in kan sha tiranga manglama kabia ang ti in sam number somriat pakwa chang som pakwa sumilai chuan mithiang hlim te hne na inlarna thu isoya ti in Isaya bungsom ni pani tirlama inlarna ruam chungchanga hian mi hip de maya oma inlarna ruam ti hi Thlarau Khawvel ani karing
in larna emo mitla mule kan Thlarau inkara hian in zomna a ti chu a chianga pathian le avantir kaute setana le aram hwaite zong hian kan Thlarawa in larna mangin min be pop theiveka kan Rilru thil mitla mu emo in larna te hian kan Thlarau kal tlangai in larna emo mithlana kan dong ang bok hian kan Thlarau ne min thlunzom thlap theini na langa hei wang hian mitla thil mu thiam na man hi hlau em ani setana ram nen min thlunzom ngal theya chuwangin suang tuana omza neilo te chu chat vek turin korin thon ni bung soma min shil ani in larna le mitla suang tuana te chu Thlarau lam chongkam ani dan kan tar lang to a tuna hian mishingin a siam chop in larna te tun lai chongkama mitla suang tuana kan ti mai hi engki nge pathianin a soi lo en te ang nima sela chung te po chu in larna thuwa an thlechin Isaiah bung somni paria chang saria lo ti a tin Jeremiah bung somni pathum chang som paruka changa som paria da chuan sipai hotel pa chuan heti hian ti zol nei in hena thu soitu te thu chu ngai thlasu engma lawan zirtir chewa lalpa ka ta ni lawan ma ni Rilru suang to na te an soi chin lalpa thu mu situ te hena chuan itana cha ang an ti cham chi a tin ma ni du zong ti lui tlat tu te hena chuan thil chalo eng mai chunga alo thleng lawang an ti a lalpa rem ruat na tu nge tel nga ya a thu donga shetur tunge om ani lo le athu chu tunge ngai vena ngai tha om tin Jeremiah bung som pali chang som pathuma changa som panga ke chuan a khai o lalpa pathian zol nei te chuan an hena khandai in twar lawanga champo in twar hek lawang he hmuna hian thamwang takin in om rengang an lo ti china sin ka ti a lalpa chuan kan hena zol nei te chuan ka hmingin do thuan puang china lom ka tir lova thu ka pe bok lova biak po ka behek lau in larna do ha tak tak te ayen na thil shil lok te thil thak klai lo tak tak te an thin lunga bum na thu te am phwa chop ve mai ani chu wangin ka tir si lova zol nei ka hminga thu puanga herama hiang khandai le chamin twar lawang ti tu zol nei ho chu khandai le chamin a e ral vekang tin heng chang kan han cher tak te khan in khai dia thlapa soi lan ne ya ama sabira chuan zol nei ten in larna chung chang a thil ti swalan nei chu wang chuan dik taka ro an rel theilo ba ka pathian du danin an kal lo ti hi ani panhi na chuan zol nei te chuan an ma ni siam chop in larna changin an soi bible neng tin nge min shil kha lalpa ka ta ni lawan ma ni Rilru suang to an te an soi chin he hi pathianin ademani pathumna chuan hetiang in larna diklau zirtirna pom tu mi puiten am pom na chan chu an ma ni nge yin an ma ni siam chop in larna an zui wangani bible chuan ma ni du zong ti lui tlat tu te ti in a soi an ma ni in larna le Rilru suang to na chu enge adik launa ni ta ang an ma ni lungoinan mai ani wangani in chunga thil chhelawa thleng lawang an tia hei sia hi tun laia an ti chindam po ani lom ni mi te chu dam na te shisel na te hausak na te hlotlin na te eng pu an du apiang pathian du zong ni lo mi thla muturin an shil chin a to bera chuan bible chang tarlan hnung ber khian mi chen khat an ma ni tumna atanga chhuak in larna mangtu te chu Thlarau Khawvela chia pelin anom ti min shila Jeremiah bung sompali chang sompalia kan hmuangin lalpa chuan hetiang in larna diklo le chhum vor tlak lai lo te hi doi chi khat ang thovin angai ani mi tu po in pathian rem ti na ni lova Thlarau Khawvel an thlunzom chuan an va biak po te chu Thlarau thiang hlim ni lovin Thlarau thiang hlim lo an ni zawk mishing du na wanga minung le Thlarau in kara thlunzom na siam hiram hwai ne na inzom na ani fo chin swala zom mani wangin bumna dar zaw zia hi mi in mitla mu theya aman nem po vele a Thlarau an hmang thiam de dewa ram hwai ne na inzom na an nei thok de ani mai bible chuan sitana me upo eng tir ko wa ha in siam chop chin thule a rongbol tu te po chu fel na rongbol tu an in siam chop chin chu chiang takin korinthon hi bung som pakhat chang som pali le som panga min shilani kha heng mi te hian thu puan chhuale pathian thu shilfia na soisen lo khopatam andong china chungte chu Thlarau Khawvel changa an dona ni mia wangin Thlarau thiang hlima changa chhuak nia an ngai thlap mai chen ma se an thil don reng chu Thlarau thiang hlim lo a chain ani ti an sha chel si chen a chan chu
an mania minung le Thlarau in zom na kharam hwai changa in zom ania an mani du thlan ngei swala zom ani wangani hosea bungli chang le chang sari akhan kami te chu shiat na tlak cham awangin ti boral ania shiat na in narawangin keipo in kapui thiamini na ta kanar tong che ipathian dani theinghil veya keipo hiani fate ka theinghil veang an punpo le ka chunga an swal tul tul veya an ro puina chu moi phauna ka chanti rang ti in lo zia kani apoyani heng mi thla mu thiam na zeti tu te chunga moi phauna na sa ta thleng hi kan la mu nge ka ring tlat hausak na le ming than na an nei tol tol khan bum na thuk zo ka lu zelin lalpa la ka helna ara chhuak ta thina alaka bo che tu te chunga ro re na chu kan lalpa hian hlen chhuakin an ro puina chu zana a ala changang he mitla mu theina chungchanga soi ka du pakhadala om pastor chen khatsuan an mi te hena iswa krista chu mitla mu turin an zeti china an rilru iswa ni oma an ngai kha mitla a din chhuak tur le chu an hua chu soi chhuaka chu iswa hena chongchai fu tur chuan an zeti chin hei hian an rin na tinung tura an ngai engtin nge ani theyang le bible point rin na chu heti hian a soi tin rin na hi thil be seite om nge ya shat na thil mu lo te shat fia na ni hebrai bung som pakha chang khata alo ti a shil fia na chiang taka om korin thon ni bunga chang sari mu theya kal lovin rin na in kan kal jok si a tin rom bung khat chang som pasari mi fel chu rin na in adamang hetiang ni reng si hi enga tinge tun la han rilru mitla a mulam hi war e me mani he hiram hwai zitin ril tak christian ko shen hoten ram hwai te ne na in lai chin na an nei theina tura mel ma pa bum na ani karing an hwaya milem hian he mitla a swang to na zirtir na pu pui hi atar langin karing kan du angin mimpek lo wangin pathian laka helna ani e hebrai bungli chang som pani pathian thu hi anunga thila ti theya khandai siam to ne engangai poina siama nun na le Thlarau ru to le thling phel sang khop hialin a chhun theya thin lunga ngai to le tumte hi a shengal thei ani bible mila mishing Thlarau mandan le sedana du zonga mandanin an lo na milem hi lo en la ai o tu adin tu emo chan chhuak tura akar oladin in hwamem Ezekiel abung som ni panhi chang som thum le som thum pakhat ram chu ka ti chhiat lo na nan jinga ta dai theu tur le ram chana ka ma a chang tur mi ka zonga ka mu si lova chu wangin an chunga ka thin rim na chu ka le bota a ka thin ur na in mein ka haral ta hlomani anom dan nge chu an chunga ka ron thlenani ti hilal pa pathian thu chwa ka ni ti ro ati a kar ol chu chin chian na satlia mai ani lo Thlarau Khawvela chuan munom tak tak ani a thina hlim kor ruam sam number som ni pathum te le thil dang tam tak kan muang thau hi ani bible thu te hian Thlarau Khawvela thil chanem tak min hluya chin chian le entir na maya kan ngai tam tak hi Thlarau Khawvela chuan atak tak ani fo Ezekiel bua kan muangin pathian chuan he a olaya ding tur mi a zongani engwangin ami te chunga shemna a thlentir lo nan chumia changa zona lom ngal chu mun ol chu engchia hinge ni a chu engin nge dang emo dai dan na siam tu chu hlia tak tak ani em korin le kha thona hian chana dik tak chu mu theinin ka sia korin thon ni bungli chang thuma changa changlia nima sila kan chanchin cha hi khuin om chuan boral me ka ti hian ani khua a om ni krista pathian an pui aro pui zia chanchin cha eng chuan an ma ni a chhun en thelo na turin chunga te chuan he Khawvel pathian hian ringlo te rilru ati delta a pathian in mi te swal na awangin an chunga shemna a thlentir don ti kan sia an swal na chu an lu chunga ka thlentir rang ma se pathian chuan min hmanga em awangin a fapa nei chhun chu kan thi aya thi turin ron peta a johana bung thum chang som paruka kan hu a pathian chandam na chu lop takapoma a thin rim na le ro rel na chu pumpel thei tur ani a ma se an ti tlat si lo enga tinge korina kan mu angin setana le ram hwai hauten material ru chu an hlia tlat wang ani
chuti ani chuan pathian in ol no kha adu na chan chu ramhwai ho wang ani nge yang pathian siam shemna pumpelna kong mi ten an zo tur dal tum ma ramhwai hovin an thinlung an hlia thelo na turin FSC po he all in chu awanga he in do na hi ramhwai laka ani thu asoya FSC bungruk chang som pahnia chuan kan buan de ti sa le thisen ani silo lalna de le thu nei na de le he thim chunga Khawvel ro rel tu de le van hmuna te Thlarau swal ho omte an ni zo ke alo ti a in do na hmun chu ti sa Khawvel ani lovin Thlarau Khawvel a zo kani ti achianga hei hi du thlan na ruam chu ani joela bungthum chuan he du thlan na Jehoshaphat ruam a hian mitam tak anom ti asoya chumi wang chuan in do tura kanin buat sai angai ani joela bungthum changkwa hei hi namjinga puangula in do na buat sai ula alo ti a he du thlan na ruama mitam takte hi chan him ani theina om chun chu keini ring tu te hian all no khatura din kanin huama dai theu tura kandina iswa krista so anla le chandam tuwa ampom theilo na na mi puite mit detail tura rombe tu ramhwai ho chu kanlo be le hian ani hei hi he le khabuina tum ber chu ani ring tu in do tura kaltur in buat sai hi Thlarau Khawvel in do na a setan le ramhwai ho te do turin iswa krista thil ti theina ne na be turin ai o tua dine mo chanpui tura din dan chu kong shang shang in om theyanga tuine mo ramhwai ti boina tel lova chanchin tha alo shal ve theina turin pathian hne na chu mi mal chanpui tura din idil china ngai ani lalpa lalahi amiti men alo nia iswa krista amamo na alo in sha theina tura swalin a phwarna phel ani theina na ta na dinga dawsak min phal sakang che ti in kongdanga din pui tu ni danal pan min ko mu boka heng bible chang te hi chiarte he hi chu heina ka du zonga chu ani lom ni kong kol shuite li sakle ne chha ho chwa tir le ngong kol tin reng ti tlia sakhi isaya bung somnga paria chang ro tin galatia bung ruk chang ni inrit phurte chu in chhok ton ra u chuti chuan krista dan thu chu in zo maniang tile johana bung som panga chang som pathum mishing ina chen aya anun apaya liama mangaina sa zok tu man an neilo Bible chang kan han chher tak te achang hian pathian chuan kan ring tu puite phuri le na te pompuya ne chhia na achanga chwa ani theina tura be turin min be seya chumi ti theina kong khat chu ai o tua din hi ani im pastor phen tu atan din in huamem iswa chanchin ashil tak taka setana ni na a hai lang tak takani chuan do dalana satak ama chon nge yang ramhwai te le setana tir ko ring tu thatak anga in lan chin ho te chuan an Thlarau mangin an be anga athu soidon le hundang tanga po an be fowang heng setana chhia hlo ho jinga hiang ko shena din mun sang tak tak chel anom fortune ko shan shwai tu te din puya antana be sak phal tura pathian hne na dir chin chalai chakle shi sel cha an poimo em kong dangin lo soi ta ila ko shan shwai tu be na tura ramhwai thil ti theina local chuan nangma apal tlang ma sadon che ti na ani chu chuan taksa le chung ril lama torna a thlenang che inat wanga biak in I thlen theilo hun chol ni po om mai thei chumi wang chuan member chen khadinan lo soi sel le box siang chia biakinai kalo wangin ni na ni kha anti mai thei che ni chuti huna chuanin khomlo chan soi kherlo window ta ampule te chu ngoi rengin itwar theyangem midang ta na din sakhi chian atana nun hlan ani ber mai ma se idu thu awangotin ayo tuwa iding theilo I Thlarau taksa chu lalpa chawin athunu na wangin lalpa chaw chu adin tir theitu cheni iti tur chu arem ti zong ani chuan ayo a din tir tur che a pa hne na dil ani mai mi te ham thatna atana adu anga lalpan a man che chu in phal turani man ini dan tura du I thang theilo chu ayo adin na mun chu Thlarau Khawvel la ani awang le kam buan te po chu ti sa le thi sen ni lova Thlarau swal te ani zok awangin kan Thlarau win adova be ani Thlarau in do na muna chuan ti sa le thi senin ado theilo tu ta ne moti takze ta I chong trai zo in chau ngoi nei chang in yem
hetiang hi chan ber pakhat chu Rilru le ti sa taksai tong jai lai khan I Thlarau taksa chu Thlarau Khawvela in do na hmuna pathian in da in I tong jai sakata na Thlarau swal te do tir wang ani in do na chu Thlarau Khawvela in do na hmuna a thleng ani I chau em chan kha thil pahni wang ani pakhata chuan in do na I Thlarau taksa in chau na apal tlang che khan I ti sa taksa a aron lang ani pahni na chuan khathi hun lai khan I Thlarau kha I taksa a om lo wangin I lo chau pha ta bokani hemi awang hian FSC bungruka kan hmuangin ni tinaral thuam fam kema min thuam turin pathian he na kan dil nge turani heral thuam hi entir na satle ani lo he hiral thuam tak in do na hmuna kan Thlarau taksa veng him tu tur chu ani thilpoi mo takala om ai o tua iding ti chu I chhia le chhashat na ngot mang chuan I shelawang a chan chu lalpan I Thlarau taksa chu athunun pumhlum wang ani Thlarau Khawvel chu ti sa Thlarau kan hmu angin kan hmu ve mai theilowa hun enge mobi ka reilo te chung chau lalpan Thlarau Khawvel hi mi te hmu tir phal chen lalpan a sha tir shim chene mo I taksa har sana shang lo thleng tu emo ai o ai din sakna awanga I Thlarau taksa ai I torna lo lang chuak ani ti a sha tir che achangin emo ding chak tuwa I chang mek emo chang to ti she thei chawang hei hi in do da tak ani ti shereng ro ram hwai ho hian amurwakin an kap lo I Thlarau taksa in hliam a torte po chu I ti sa taksa kong shangin alo lang chuak chinang bo chet na suala wanga kan taksa hi adang lam na sat to awang le ator na sat to em awangin Thlarau Khawvel lam thil kan han tem hian reilo te chung chau lo chu kan twar zo lova kan chau pha na se em china ni ti ka she chang thar le Thlarau chwa tir ching ho po hian huan chaw ngoi zel tin seta na betu te po hian kumphu lovin antar chak em chin Thlarau Khawvel ne na anin hian reng na chu anti sa taksa lamin na satakin alo tor pha chin ani hemi chung chang nem he tu Bible chang chatak tak om nuala chen khachu Daniela buwa kan hmu entirnan Daniela bungria da khan Daniela chuan in larna amhu thu soin Thlarau Khawvela avantir kau Gabriela abyak thumin shila chu Thlarau Khawvela athil ton toblama chuan heti hian asoya tin ke Daniela chu ka chawa ni nge mozat kadam lova tin in larna chu makkati em maya ma se tu man an shi thiam lo lo ti hialani kan Thlarau taksa in do na chuan kan ti sa taksa pot na ha thak tak asiamani Thlarau Khawvela chuan kan ti sa taksain kan be theilo renga ma se pathian chuan apahni a thlunzomin kan Thlarau taksa lama thil thlenga piang su kan ti sa taksa lama lo theilovin angong anei zia chem ayo adin ti le Thlarau Khawvela kan Thlarawin in do na abe thu hi thil sha thiam har sang reng takani kan thu nei na pia lam dai thil ani awang le kan phu ngai lo thil ani awangin kan ti sa taksa ang chen kan Thlarau taksa che theya angai toina chong theibok ma se kan ti sa taksa le thinlunga ngai to na le nung changin a shwai thunga entirnan Rilru in Bible chang sha lo chuan I Thlarau poin a shelowang kan Thlarau le kan ti sa taksa chu chan shana mun shandaya anom thu hi thil pom har sa tak le mak ang reng tak ani Poland hemi chung chang alo soi hi lo en ila Korin thon khat bunga chang khada chang li inzinga in ngaya om ti thu athang bel chiamani chutiang in ngai chu gentle te zinga po om ngai heilo inzinga mi pakhatina pa nupui anei kha tin chu thil ti tu chu inzinga tan ho chhuana na lungai ta ka ruangin in wangjok si a keima nge hi taksain katel lo na Thlarau ro chuan katela thil chu ti kau ti tu chu tu na polal pai swami inzinga tel ang takin ka ngai twa zau to nangni le ka Thlarau chu kanal pai swa thil ti theina a in khomin heta po hiam pola chuana ma Thlarau soin ti horopte amang ti kan hmu heta poimo lai ber chu kanal pai swa Krista thil ti theina awang chawin pola Thlarau chu korin khwa a om ti hi pola Thlarau chu ama aminung thu neina hnoya ni lovin lalpa thun hnoya zok akun pum hlumani Christian tan chuan a Thlarawin in do na ama chon mek laya taksa har sena lo lang chuak te chu sha thiam apoimo hle mai chu che chu helai changa Poland soi atum chu nin ka sia kolotsa bung kha chang som ni pathum le ni li ilo enila chanchin cha in sia ta be seina achanga son bo chin lova rin na hian in omreng pho chuan chu chanchin cha chu van hnuaya thil siam zong zong te zinga tlang au pui ani kha ke pola hi chu
mi rongbol tu siam kani tuna ka tuar sakna chewa hian kaloma Krista shom tuar bak chu ataksa wangin ka ti sa hian ka chunzom zel ani ataksa chu kaushan ho hi anni lauti ani Poland kaushan ho ta na abe na chu Thlarau Khawvela ani bera ati sa torna tam tak apal kang te kha Thlarau Khawvela indawna ama chonin ashin chhuate ni karing ha chol chungchanga lalpa shwaina uluk taka zom hi apoimo hle ani Thlarau indawna chuan kan taksa ngong ane na chin em wangin ha chol na hun tam tak kan mamo chin reng ani lalpan chol tura minti laya inti pa tak maya kan chol du lo chuan ha tong khong na in aman mai theidin huna dingin setana le aram hwai hota na bele bum nuam zuamom tak kan ni mayang Thlarau indawna pum pui mai hi rille hlawom tak mai ani a kan ho tu pa captain hlutak hi nai taka zui tlatin ni tin athupe kan zom turani iswa Krista thu kanoya a hnung kan zui chung chuan indawna zong zonga him takin min shwai chhuak don ani